Wid i ɣ-d-yettwalin, azul u anṣuf yes-wen. Aṭas n yilmeẓyen i ikecmen deg uḥric-agi n ssinima, imi qeddcen s lebɣi akked ɛnatik s tmussni. Ma nwali d akken aṭas n yisura i d-yetteffɣen, d ɛnatik aṭas n wid d tid i yettɛaraḍen i wakken ad fken afud deg uḥric-agi-nni n ssinima. Mais ssinima neɣ taẓuri-agi-nni tis rebɛa, d yiwet n tẓuri anida ussan-agi ineggura neɣ iseggasen-agi ineggura, llan yilmeẓyen, llan isura i d-yettbanen, gar cwiṭ akked waṭas. Yella yiwen ilemẓi yewwi-d iman-is deg ubrid yelhan s waṭas, imi yewwi-d ṣṣenf d amaynut deg wayen i icudden ɣer isura i yettwaxedmen s teqbaylit, imi acu i yettwaxedmen abeɛda les films d'action neɣ isura deg i yella umbiwel daxel-ines. Aṭas deg-wen ahat i iwalan asaru umi ssawalen Idammen d yidrimen neɣ Le sang et l'argent, akked ɛnatik yella usaru nniḍen i yexdem win mi isemma La toile d'araignée neɣ Aẓeṭṭa n tissist, akken ɛnatik yella un film documentaire ɣef lgirra ɣef taddart-is, yiwet n taddart icebḥen aṭas i tmurt n Leqbayel, tin mi qqaren Zubga, nettak azul d aḥmayan imezdaɣ n Zubga akken ma llan. Akked ɛnatik yexdem asaru nniḍen s taɛrabt tazzayrit, win mi isemma Braquage à l'algérienne, c'est ccɣel un hold-up d'une banque. Wagi d ɛerḍ ad nesqerdec akked le réalisateur Mass Idir Saɛudi. Mass Idir Saɛudi, azul fell-ak, u tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-ak a Kamal. Azul fell-awen irkelli merra. Alors, Yidir, amek i d-tufiḍ iman-ik akked ssinima? C'est une histoire d'amour, neɣ si temẓi-k tettarameḍ annect-a, neɣ d lḥaǧa teɣriḍ, neɣ d lḥaǧa tḥemmleḍ? Effectivement, d lḥaǧa i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Et puis, twalaḍ nekkni nekker deg udrar, di tmurt, di Micli. Alors, déjà, mi nella akken meẓẓiyit, nessaram ad nexdem ccɣel-agi. Nessaram-at mliḥ, mliḥ ad xedmeɣ ccɣel-agi, d acu weḥd-i kan. Twalaḍ ɣur-neɣ ur nesɛi ara les moyens, ur nesɛi ara uma neḥku, ur nesɛi ara uma nehḍer. Nḥemmel, si zik, si zik-iw ḥemmleɣ les films d'action, ḥemmleɣ les films américains, ḥemmleɣ akk lecɣalat-nni. Mais, ruḥ, ruḥ a zzman, cwiṭ, cwiṭ, kumaṣiɣ kettbeɣ weḥd-i deg uxxam. Weḥd-i kan, gar-i d Ṛebbi. Ad ketbeɣ, ad ttmajiniɣ, ad ketbeɣ, ad smuhbuleɣ akk weḥd-i deg uxxam, irkelli. Ba, cwiṭ, cwiṭ, nuɣal nettfrikunti irgazen i ɣ-illin tawwurt, nuɣal nexdem, nekcem ar usaru-agi, nkumaṣi nxeddem cwiya les films. Iga xedmeɣ lfilm-inu amezwaru, Le sang et l'argent. Alors, quand même, c'est un film d'action. Asaru amezwaru, ça demande beaucoup de moyens, il y a beaucoup d'investissement. Ḥku-yaɣ-d amek i d-ilul tikti n usaru-agi, Idammen d yidrimen. Ah, asmi ketbeɣ d'abord l'histoire, effectivement, tella leḥwayeǧ i d-iḍerrun ɣur-neɣ. Mais malheureusement, ur neẓri ara. Ɣur-neɣ tura la télévision ur d-teskanay ara. Donc, nsell kan i lɣaci, neɣ nettwali di la presse, neɣ avec le Facebook-agi tura, nẓer kullec. Mais aṭas n lɛibad ur neẓri ara ccɣel-agi. Alors, à partir de là, bdiɣ xedmeɣ des petites recherches akkagi-nni. Cwiya, yella wayen yellan, yella wayen d-rniɣ daɣen nekkini s l'imagination-inu. Déjà, à l'époque, en 2011, tebda-d di lǧiha-nni-nneɣ, di la Kabylie. Beaucoup plus tettakren igerdan-agi mecṭuḥen, ttekken-asen les organes-nsen, mi nsell, nsell kan. Neɣ, ama heddren lɣaci, ttɛezzin. Remḍiq muḍeɛfyan, atan ufan-t, atan kksen-t, atan ayen, atan. Dɣa ketbeɣ l'histoire, yella win d-kkseɣ deg-s d ṣṣeḥ. Fiḥ ma si tadli ara ju deg ḍra akk ccɣel-agi-nni. Umbeɛd asmi yekfa l'histoire-agi, cfiɣ rriɣ-tt-id daxel ukarṭabl, ruḥeɣ-d ar Tizi Uzzu. Voilà, en 2011. Ttnadiɣ tiwwura Rebbi, seqsaɣ akk ɣef les producteurs, seqsaɣ gar win i yi-d-ilin tawwurt, d win yenna-yak nekk ur sɛiɣ ara les moyens, wa yeqqar-ak ccɣel-agi trafic d'organes, nekk ugadeɣ, acu akka unamek. Dɣa asmi i d-mlaleɣ d Yusef Gusam, le seul yeɛni yilin tawwurt, ɛla kulli ḥal les moyens ur yesɛi ara. D acu yesɛa le matériel yeqqim deg côté-agi, donc iwala-yi-d jeune, yesɛa la confiance yid-i. Yenna-yak atan le matériel ɣur-k, ruḥ ad txedmeḍ. Effectivement, ci xedmeɣ akken, xedmeɣ akken, refdeɣ le matériel-nni, yefka-yi-d une équipe technique. Nekkini assumiɣ le côté l'hébergement, d lmakla-nsen, d kulci sɣur-i, les comédiens sɣur-i. Ruḥeɣ, tteffɣeɣ di Rebbi. Est-ce que txedmeḍ une formation, tqelbeḍ ad tfehmeḍ? Parce que quand même, c'est un film qui demande beaucoup de moyens, beaucoup d'investissement, d ɛnatik. Ah, ouais, c'est vrai. Umbeɛd, le début-nni, lliɣ ttbukiniɣ kan, weḥd-i kan, akked l'internet. Yerna imir-nni sɛiɣ yessetma dagi di Fransa. Hay, tura ad neḥku kullec. Cfiɣ, ssiwleɣ akkagi, sent-, ruḥ, aɣemt-iyi-d des bouquins, yeɛni, n ssinima. les livres-agi n cinéma u kulci. Ɣur-neɣ ulac. Aqi en 2016, bientôt 2017, ur nesɛi ara imumen neɣ ixedmen akkagi une école de formation, ama côté réalisateur, neɣ cinéaste, neɣ scénariste, neɣ comédien, ulac ar tura, ulac di Lezzayer. Dɣa, cfiɣ ceggɛet-iyi trois livres, yeɛni la réalisation-agi, cinéma français, cinéma russe, cinéma, qqimeɣ weḥd-i kan deg uxxam. Qqareɣ les livres-nni, au même temps tabaɛ les making of de, beaucoup plus, amek i xeddmen les films américains, ddmeɣ un film, ad t-ferrǧeɣ. Umbeɛd ad téléchargeɣ akk les making of, amek i t-xeddmen, amek, par curiosité weḥd-i kan. Yernu on a des réalisateurs, mais sin neɣ tlata akkagi di Tizi Uzzu, ttruḥuɣ ɣur-sen. Tteqsideɣ-ten ama leqhawi, ama s ixxamen, ama seqsayeɣ-ten i merra akkagi, rebdeɣ. Rebdeɣ. Donc, keččini, ma fehmeɣ-k, tellement tḥemmleḍ, s leḥmala-nni tḍeggreḍ iman-ik, anda tzemreḍ ad d-tawiḍ tamusni ad tt-tewteḍ. Voilà. Rebdeɣ cwiṭ sya, cwiṭ sya, cwiṭ sya, cwiṭ sya. Ad ṭṭfeɣ di Rebbi, ruḥeɣ xedmeɣ lfilm-agi. Bon, sɛiɣ irgazen ɛla kulli ḥal tferya, wa yefka-yi-d axxam, wa yefka-yi-d takeṛṛust, parce que ça compte, ɛna même côté le décor, lfilm-inu yecbeḥ, si ccɣel-nni merra, les repérages i xedmeɣ, merra llan deffir-i kra lɛibad ɛawnen-iyi. Asmi d-yeffeɣ lfilm-nni, ruḥeɣ kif kif, insistiɣ di le montage. Kif kif, qqimeɣ avec le monteur. Pendant 2 mois, kun yettmonti jury-nwen, neɛya nexdem, neɛya nexdem, l'imagination-nneɣ yeffeɣ-d. Asmi d-yeffeɣ lfilm-agi, daɛna comme par hasard, il y a un festival di Maroc, en 2012, di Agadir. Xedmeɣ akka, wwiɣ lfilm ula ɣer Maroc, ar festival-nni, wwiɣ un prix. Ah, c'est pas moi, kan. Xedmeɣ. Xaṭer nekkini akka weḥd-i kan. Kečč txedmeḍ kan s leḥmala. Meẓẓiyeɣ, xedmeɣ kan weḥd-i s leḥmala-nni, mi waqila Rebbi atan yebɣa ad tebɛeɣ abrid-agi. Wwiɣ-d le prix-nni, kecmeɣ-d ar dagi, tella TV4 wwin-t, fkiɣ-asen-t, sɛeddan-t-id. À partir de là, commenciɣ cwiya ttavansiɣ di le côté n tmusniwin. Ah, alors, acu kan, uqbel ad nkemmel awal, ad nwali la bande-annonce deg usaru-agi, imi tsemmaḍ Le sang et l'argent, neɣ idammen akked yidrimen. D asaru, ad d-nemmeslay daɣen ɣef wacu i d-iḥekku. Walit la bande-annonce, ad nuɣal ad nkemmel awal akked Mass Idir Saɛudi. Bonjour. Bonjour. Savez, vous avez une belle vue ici, c'est magnifique. Vous avez ramené l'argent ? C'est bon. C'est bien lui, pas. C'est Kincho. Aql-aɣ anda akken nemsefham. Ad as-tiniḍ nemsefham. Ma akken qqaren, tasa d way turew. Tettnadiḍ anda nniḍen, ar iberraniyen, nekk lliɣ dagi. Iɣ teẓriḍ. Keččini deg lbidal n mmi-nni ur sɛiɣ ara. Ṣaḥ a Kinǧu. Tecfiḍ ɣef Si Karim? Anḥa. Meskint Amel ur tuklal ara. Ur teqreḥ ara ula d lqaɛa. Arju, akka i k-texdeɛ tiṭ-ik. Ma ad tecḍeḍ deg uxemmem. Axaṭer kunwi s la police, cfiɣ kan akka tcukkeḍ. Isem-is Nabil. Yeɣra di l'école am tlata, yeffeɣ-d, 3 jours ayagi i tnukya. Ayen akka, biotech ad tbeddel fell-ak. Ay tsemḥeḍ a Maǧid, kul ɛlaq ad ɛeddi. Illa win ɣ-iceggeɛ, ma la s-taɣaɣ. Akin čču. Lukan ad k-iniɣ, ur ǧǧin tersa f nniya u ssɛaya n Si Karim. Ur tqelliq ara fell-i. Meryem tunag-d contre baba-s. Yerna yenna-k Naǧib imi tṣubiḍ aqcic-nni aneggaru, ur tettɣimiḍ ara aṭas di lḥebs. Yak akka a Naǧib? D tidet a Amal, d tidet. Alors, nwala-d une bande-annonce s usaru-agi-ni mi isemma Le sang et l'argent, neɣ idammen d yidrimen. Alors, quand même, c'est un thème sensible, hein, xaṭer temsa-d ɣef le kidnapping, temsa-d ɣef le trafic d'organes, ttekksen-d i yigerdan, znuzuyen-ten. C'est ḥaǧa d tamaynut, xas ulamma c'est une réalité, mais di ssinima, d ḥaǧa tamezwarut tettwaxdem. Ɛla kulli ḥal, d ṣṣeḥ, akka d-nniɣ. Mi nekkini, malgré tout, nhedder f ssinima, ḥemmleɣ, ttebɛeɣ, xemmeɣ lecɣal-agi irkel. Mais en réalité, à 70%, nekk le message i ḥemmleɣ ad sɛeddiɣ. Mačči dɣa, je suis un réalisateur kan. Parce que mon but, ilaq ad sɛeddiɣ kra n les messages. Di lfilm-agi, mu yeɛriq ara fell-as aṭas-agi xemmeɣ, xaṭer wagi. Anda i yukren aqcic amecṭuḥ. Dagi, c'est un message i les familles. On a des familles. Ma ruḥent akken akka, xemmeɣ di lmanaj, neɣ centre commercial, neɣ ad ruḥent. Donc, le couple-nni, argaz d tmeṭṭut-nni, ad lhun ad ttqeṣṣiren, mi tessen, ixemmem akkagi, iruḥ-d, effectivement, mbeɛd ukren-t. Donc, c'est un message déjà i les familles. Mi ara tawiḍ tayest n arraw-nsent, ad ttɛassent. Tagi weḥda. Tis snat, xemmeɣ-d taqcict, di lfilm, quelque sorte, elle est sérieuse, Zaynat. Mi mbeɛd iɛedda-d wergaz s tkeṛṛust, avec une belle voiture, nana, txemmem akka tuli, truḥ. Ma qqil d acu i s-yeḍran, wwin-tt, kksen-as les organes. Daɣen, c'est un message i teqcicin-agi-nneɣ i ixelɛen. Ad iɛeddi wergaz avec une belle voiture neɣ acu, ad tali, ad truḥ, ɣur-s zzhu, aynat. Ma qqin di tagart. Donc, en général, les kidnapping-agi, akken nsell, Ad tafeḍ aqcic abandonné weḥd-s, parce que zemren ad k-d-kksen mmi-k gar ifassen-ik. Neɣ taqcict i yettawi ṭṭmeɛ, tuɣal tetteffeɣ, wigi kan i yettenḍaren, d wigi kan mi xeddmen lkidnapping, d wigi ttakren, d wigi mi ttekksen les organes, d wigi ttagaren. Mais keččini txedmeḍ asaru-agi-nni, xaṭer tesliḍ s tqessiḍin yeḍran, tu t'es inspiré neɣ tjebdeḍ tikti deg wayen tesliḍ tmeẓẓuɣt-ik neɣ d wayen yeḍran akkagi deg temnaḍt n tmurt n Leqbayel s umata, neɣ tenniḍ-as ahat ctuḥ l'imagination, ad d-imaginer l'histoire amek ara tili. Neɣ c'est un, d taqsiḍt yeḍran. Taqsiḍt-agi n uqcic teḍra ɣur-neɣ. Teḍra di Meqleɛ, teḍra deg Waḍiyen. Mais imir-nni comme nekk meẓẓiyeɣ, ur filtriɣ ara akka 100%. Lukan ass-nni d ass-agi, ruḥeɣ ɣer la police, xedmeɣ l'enquête, ad améliorer akter lfilm-inu, ad kecmeɣ di la réalité-nni, au moins à 70%. Donc, effectivement, arrac-agi ukren-ten, teḍra-d ɣur-neɣ la Kabylie. Taqcict teḍra-d di Cclef. Cfiɣ teḍra-d di Cclef. Avec le témoignage, yeɛni la télévision, mačči yeɛni ruḥeɣ ara ɣur-sen acu. Cfiɣ akka lwaldin-is ruḥen-d la télévision, neɣ ruḥen ɣur-sen la télévision, hedren. Comme quoi d yelli-tsen, yelli sérieuse, tetteffeɣ à l'heure, tekcem à l'heure. Mbeɛd, mi xedmen l'enquête daɣen nutni, ufan-d belli iɛedda-d wergaz ɣur-s, terkeb ɣur-s tkeṛṛust, truḥ, disparu, portée disparue. Mbeɛd waḥed yessumma acu, ufan-tt-id meskint axi la poubelle, terfi la poubelle, les organes kksen-ten. Donc, yella wayen i d-inspiré, yella wayen yellan akka, akka. Mais bac ad txedmeḍ asaru, quand même, il y a des techniques, d'abord, le repérage des lieux, les comédiens, est-ce que txedmeḍ le casting, textareḍ wid ara yuraren, neɣ keččini s leḥmala-inek, truḥeḍ tjemɛeḍ kullec, txedmeḍ kullec? Côté techniquement, imir-nni yella wanda i ixuṣṣa. Mais comme j'ai ramené des techniciens professionnels, ɛawnen-iyi. D'accord. Akka. Imir-nni xuṣṣa di langage cinématographique. Ccɣel zemreɣ, akin xmi-d travelling, xmi-d akka, mais un certain langage ur t-neɣri ara. Ilaq ad teɣreḍ minimum 3 ans di l'école cinématographique bac ad teḥfḍeḍ langage cinéma-nni. Mais comme acu i xedmeɣ, wwiɣ des techniciens i yessnen di lsinima. Donc, dès qu'ad d-iniɣ awal, ccɣel fehmen-t rapidement. Ma sen-d-iniɣ ḥwaǧeɣ travelling sya, neɣ ḥwaǧeɣ un plan sya, neɣ des plans séquences, neɣ l'action ad yili dagi, neɣ ad yili dagi. Au même temps, ccɣel ttɛawanen-iyi, fehmen-iyi ccɣel i bɣiɣ ad xedmeɣ, donc nexdem un travail en collaboration, mɛawanen-it jmiɛ, am d-iffeɣ. Wagi côté techniquement. Côté du casting, yuɛer-iyi cwiya lcasting. Ar ass-a n wussan yettaɛer-iyi lcasting. Wellah, ar tura yettaɛer-iyi lcasting. Ɛla kulli ḥal, les comédiens-a, ad sen-nsemmi les acteurs-a, pour être un acteur, normalement, aṭas n leḥwayeǧ i ilaqen. Mais ad sen-nsemmi les acteurs. Wellah, ar ten-ttqadareɣ akk, ara yi-ttqadaren akk. Mais même aqi côté de travail, stehzayen. Parce que asmi ara tessiwḍeḍ ad tketbeḍ un scénario, neɣ asmi ara tessiwḍeḍ ad txedmeḍ un film, ad t-réaliser, parce que keččini dagi, mačči kif kif tamuɣli-inek d tmuɣli n lɣaci. Nekkini wwiɣ dagi le bagage amek ara xedmeɣ. Safi, même côté du casting, ttmajiniɣ-d amek i l'acteur-nni, amek ara, asmi ara ketbeɣ, neɣ asmi ara s-réaliser. Umbeɛd, asmi ara awḍeɣ ɣer le tournage, ɣer le plateau, ma ɣef akken difficulté akken yettruẓu-yak, yuɛer, c'est difficile. Umbeɛd ttnaɣeɣ yid-sen. Tisaɛt ad d-imaginiḍ akkagi, un jeune, c'est un acteur dynamique, ayen, les acteurs, ur xeddmen la sport, la rien, tafeḍ akk s uɛelliḍ, tafeḍ akk s leḥnak, tafeḍ, ça, c'est pas, ur nekcim ara di lsinima-nni 100%. Côté filles, tiḥdayin-nneɣ daɣen, ufan Rebbi d yiman-nsent. Am nekk. Nniɣ-ak ur nesɛi ara une école di Lezzayer. Mais je suis curieux. Ttinsistiɣ. Ttazzaleɣ au maximum. Ttqessadeɣ lɛibad ur sseḍḥaɣ ara. Ssawaleɣ i lɛibad ɛawnet-iyi. Bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-agi. Lukan i d-yusa di lkutin-nsen akkenni, ttḥewwisen ad fehmen daɣen d acu mi qqaren un acteur, yezmer lḥal ad nkilibri cwiya di tmurt n Leqbayel, neɣ ad d-nini di tmurt n Lezzayer. Mi daɣen ad rǧun l'affiche de casting i la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, ad d-ruḥen si limam ar dinna, mbeɛd ad textireḍ, toujours si limam, ur nesɛi ara le choix. Ad ten-id-tawiḍ, Umbeɛd mi ara yekfu lfilm-nni-inek, ad kecmen akk s ixxamen-nsen. Normalement, même lmakla, ça compte acu teččeḍ, le sport-inek, ad s-tebɛeḍ cwiya n les films, tesɛa ad teqseḍ ɣef lfilm, ma wqeɛ, ma wqeɛ, ma wqeɛ, ad s-iniɣ bɣiɣ ad xedmeɣ am lfilm flan. Ad sen-d-fkeɣ un film di, ẓriɣ ara, ad s-iniɣ De Niro, neɣ Al Pacino, neɣ, acu De Niro-agi? Ṣafi, ilaq ad bujin di lkuṭi-nsen, bac ad nkilibri cwiya, ad d-iffeɣ cwiya. C'est-à-dire que tebɣiḍ, du moment que tura ulac aɣerbaz, anda ara lemden, mais ilaq ad yili lebɣi bac ad lemden, akka am kečči. Xas ula ma ur teɣriḍ ara, mais tellement tḥemmleḍ annect-a, tnudaḍ, tqelbeḍ tiktabin, tesṭuṭbeḍ, tcawreḍ wid i k-yifen, awi-d ukan ad tkesbeḍ ciṭuḥ n tmussni, xas ula ma on apprend chaque jour, hein. Voilà. Mais daɛna, umbeɛd, le résultat, lḥemdullah ya Rebbi, ttɣimaɣ avec des grands réalisateurs, je suis apte. Heddreɣ-d, yerna ssneɣ des réalisateurs xedmen ssinima, ɣran ssinima, surtout côté cinéma russe, parce que le cinéma c'est carré. Mbeɛd, la lecɣal, même nekk tisɛa d-siwlen, kra amek ara nxedem l'accès, c'est des grands réalisateurs. J'étais plus jeune gar-asen, akkagi, mi ruḥeɣ Maroc, neɣ la Tunisie, neɣ la Libye, neɣ qqimeɣ yid-sen, mais comme je suis curieux, ur ttsetḥiɣ ara. Heddreɣ bien, kullec. La, yiwen ma yeẓra akk d acu la formation xedmeɣ. Bah oui. Alors, donc, asaru amezwaru, Le sang et l'argent, quand même, tenniḍ-d xas ula ma txedmeḍ s leḥmala s waṭas, mais quand même tewwiḍ anat le festival, anat Isni Awraɣ di Agadir, tewwiḍ-d un prix, yeɛǧeb i lɣaci, et cetera. Din, din, yerna-yak-d afud ukan txedmeḍ asaru wis sin. Voilà, kecmeɣ-d l'ENTV tewwi-t, parce que ɣur-neɣ daɛna imir-nni, mbeɛd i d-yeḥqer l'ENTV. Tewwi-t, c'est l'avantage. Moi, tkellibriɣ qui ton, smis, côté les financements, tfehmeḍ? Tewwi-t. Umbeɛd asmi tewwi daɛna sufɣeɣ-t sur le DVD, ǧeɛleɣ, imir-nni cfiɣ ruḥeɣ anda i d-teffeɣ s le DVD, nnan-ak ad nsuffeɣ 1000. Umbeɛd yiwwas isawi-d izem, yenna-yak d lfilm, ça marche, amek ad nexdem? Nniɣ-as kečč i yeẓran. Umbeɛd yessaweḍ-it ar 12 000. Ixeddem 1000. Lfilm-inu ixdem 12 000. 2012, hein. Ṣafi, ccɣel, sɛiɣ ciṭuḥ ṭṭmeɛ-nni, apparemment waqila xeddmeɣ ḥaǧa yelhan. À partir de là, kuma tesɛa ciṭuḥ ṭṭmeɛ, cwi curieux, mbeɛd ur yeqqim ara din. Asmi d-yeḥḍer axemma lfilm, ẓriɣ ma nɛedda lfilm wis sin neɣ acu. Ah bah, tura kečč, parce que amezwaru, Le sang et l'argent yeffeɣ-d, ixdem un prix di festival, tzenzeḍ, yeffeɣ-d le DVD, et cetera. Donc, d'un seul coup, ccɣel am akken tesɛiḍ une carte de visite tura. Très bien. Umbeɛd, uliɣ ɣer Tunes. Wellah, yal ma nniɣ-as-d iman, ɣef wacu xedmeɣ les contacts d yiwen akken, par internet. Iceggeɛ-iyi-d akk la paperasse i yeqqen, ula ɣer Tunes, wwiɣ ciṭuḥ l'euro yid-i. Nniɣ-as, même deg uxxam, nniɣ-as, sɛiɣ anniversaire-inu, ḥad tfut ɣer Tunes. Wwḍeɣ ɣer dinna, xedmeɣ les cours accélérés n cinéma. Mi xellṣeɣ. Côté la réalisation, parce que ma tewwḍeḍ ad k-proposer, txedmeḍ chef opérateur, neɣ chef décorateur, neɣ directeur photo, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ i merra. Mais lweqt, ad txellṣeḍ acḥal, mačči d yiwet. Nniɣ-as ad xedmeɣ les cours accélérés, mais réalisateur kan. Moi, ad navansi cwiya, voilà. Effectivement, xedmeɣ-tt. Nxedm-itt le prof d aṛumi. Avec les assistants, c'est des, il y a un Marocain, lbaqi les Tunisiens, parce que c'est un programme. Mbeɛd xedmeɣ-t à mes propres moyens. Encore ad ffɣeɣ, ad ṭṭseɣ di l'hôtel. Azekka ɣef 10 ma d 4, xedmeɣ. Ad teɣreḍ. Ad ɣreɣ ciṭuḥ. Ad ɣreɣ ciṭuḥ. Regarde avec des gens, demander nnas ad iyi-tɛawnem. Ruḥeɣ-d ad ɣreɣ, mais mačči continuer leqraya kan. Meɛna aql-i ternum ciṭuḥ sɣur-wen ad iyi-tɛawnem. Iba xedmeɣ-tt 11 n yum, 11 jours. Xir n wulac. Améliorer-d akka cwiya. Dɣa kecmeɣ ad prépariɣ la toile d'araignée. Mais la toile d'araignée, c'est un scénario tketbeḍ déjà yettwahegga, neɣ imi telliḍ di Tunes, telliḍ teqqareḍ en même temps deg yiḍ tettaruḍ? Les scénarios, sɛiɣ-ten akk. Tura akkagi sɛiɣ deg uxxam des scénarios. D acu mi ad ketbeɣ, parce que sɛiɣ ad imaginer akka, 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 ad ketbeɣ. Umbeɛd, mi ara entamiɣ le tournage, ḥebseɣ. Ama kfiɣ le tournage-nni. Mi ara ṣafi, tikti-agi, ça dépend. Ur ẓriɣ acḥal ara k-d-ɣlin. Ur ẓriɣ acḥal ad txedmeḍ. Ma ana kra n les idées-agi, en général, rnuɣ-tent. Umbeɛd, akkin, mi ara ketbeɣ, en général, ma ketbeɣ un scénario, sɛiɣ l'idée générale-nni, ama tekfa. Umbeɛd, il y a une dame, akked wergaz-is, di Alger, xḍan ssinima. Ur ẓriɣ si d ifan-inu neɣ tabaɛen-iyi, mais ḥemmlen ccɣel-agi, ɣran, fehmeḍ. Donc, chaque fois que ad aɣ ɣur-sen Alger, ad sen-fkeɣ le scénario-nni, ttɛawanen-iyi di le côté dialogue. Parce que le côté dialogue xuṣṣeɣ. Ur ssineɣ ara mliḥ côté dialogue. Oui, effectivement, ad aliɣ ɣur-sen, ad sen-fkeɣ, mbeɛd chaque semaine, ad aliɣ ad ẓreɣ les résultats. Ad neqqim à table, à trois, deg uxxam-nsen. Ad d-rnuɣ malak ad tikti, ad yi-d-fken d acu i xedmen, ma anak i yi-ɛeǧben. En général, ur ttɛeǧǧib-iyi kullec. Parce que mbeɛd kecmen cwiya d acu i ḥemmleɣ, d acu i bɣiɣ, d acu. Ala, nxeddem akken i kullec, akken 2 mois, 3 mois, ttfin-ad le scénario. Alors, ad nwali la bande-annonce usaru wis sin i yexdem Mass Idris Saoudi, donc d yiwen ilemẓi i iḥemmlen aṭas les films d'action. Twalam d akken asaru amezwaru imeslay-d ɣef wayen imeccawa ssawalen le trafic d'organes, le kidnapping, c'est de l'actualité, mais quand même, d ayen ilaq di ssinima, tikkelt-agi neɛtik le trafic de drogue. Ad nwalit asaru, une bande-annonce. Alors, asaru wis sin, acu les leçons, quelles sont timsirin i d-tesfaydiḍ di tirmi neɣ l'expérience tamezwarut? Est-ce que le premier film, d acu i ak-d-yefka comme des leçons, anida tenniḍ-as belli ilaq ad xedmeɣ les erreurs deg usaru wis sin? Xas ulamma tewweḍ tikti d lɛali-tt, akken tenniḍ-as belli tura ilaq ad ɣreɣ, truḥeḍ ɣer la Tunisie, teɣriḍ, txedmeḍ une formation accélérée. Malheureusement. Asmi xedmeɣ lfilm wis sin, concentré beaucoup plus côté technique. Techniquement, j'ai investi. Côté décor, casting, ḥaṣaten cwiya. La technique, effectivement, teffeɣ telha. Boîte cwiya jdid. Et puis, d'après les gens, c'est un film qui a développé cinéma kabyle. C'est un premier film d'expression en kabyle. Côté casting, nniɣ-ak dima anda nesɛa ciṭuḥ n ṭṭmeɛ. N ṭṭmeɛ parce que imir-nni cfiɣ, nemlal nekk d Lamia Meḥyut. C'est une actrice. Nettat tella tettɛici dagi. Umbeɛd, deg mi teqṣer akken d Lamia, teqbel boîte-d xaṭer laqayed texdem, umbeɛd teḥbes. Teqbel, umbeɛd sɛiɣ ciṭuḥ n ṭṭmeɛ. Parce que amek i tleɛɛeb di lfilm, terna-yas i lfilm ccbaḥa tameqqrant. Mais côté public, ur sen-yeɛǧib ara. L'histoire ur sen-teɛǧib ara. Ccɣel, nɛid ccɣel xedmeɣ trafic de drogue en Algérie, ccɣel hip hop-agi tura kan. Mais question techniquement concentré. Les décors, llebsa, les costumes, la beauté, ccɣel-nni merra bien. Mais l'histoire, ur sen-teɛǧib ara le public. Ur faqeɣ ara. Ccɣel mi qqimeɣ ar yiwen, kini son l'argent, xir la toile d'araignée. Ḥemd Rebbi, xir la toile d'araignée, yeɛni. Lfilm-nni xedmeɣ akken akk, si Marta, win i iɛeǧben lɣaci, win akken i d-isali ixmisen. Acuɣer? Umbeɛd wiyaḍ daɣen ɣur-s ar Merruk, boîte d'un prix. Même la toile d'araignée, boîte d'un prix. Kif kif, kecmeɣ-d ar dagi, yeffeɣ sur DVD, TV4 tewwi ar ass-agi ur txelleṣ ara. Mačči d yiwet. Mais côté public kabyle, d'ailleurs, skud ɛmi tettemɣureḍ, ad tissineḍ, ad tfehmeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Aṭas i s-iqqaren public kabyle d aẓawali. Ur yessin ara. Force à force, fehmeɣ d acu mi qqaren agdud aqbayli. Tamuɣli-ines di ḥaǧa nniḍen di ddunit. Fehmeḍ? Alors, ma xeddmen s teqbaylit, zeɛma yuɛer. Xaṭer nniɣ-as, xemma s taɛrabt ad d-tban, neɣ xemma s trumit, d ṣṣeḥ, tzemreḍ ad d-tbaneḍ. Mais asmi ara tessawḍeḍ txedmeḍ lfilm s teqbaylit tbaneḍ, imir ad tḥusseḍ belli iman-ik telliḍ. Telliḍ. Asmi kecmeɣ akk ttqeṣṣireɣ d lɣaci bien, d imusnawen, d tilawin, d timɣarin, d arrac, d tiqcicin, ufiɣ-d acuɣer le sang et l'argent xir la toile d'araignée. Yerna sɛan lḥeqq. Acu d ak-d-nnan? L'histoire, nnan-ak nul. La toile d'araignée. Parce que ça les concerne pas, ur ten-ttɛicin ara. Ur ten-ttɛici di tmurt-nneɣ. Ur texḍa-yaɣ. Ur nesɛi la drogue-agi di tmurt n Leqbayel. Ur nesɛi llebsa-nni, ur nesɛi tikeryas-nni, ur nesɛi le décor-nni, ur nesɛi. Il faut que ça reflète une réalité quotidienne i ttidiren yimdanen. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Voilà. Mbeɛd découvert belli ḥemmlen ayen i yettɛicin. Bɣan ad ẓren, ad découvrin, neɣ am akka i d-nniɣ, les messages-nni fkiɣ akken i lɣaci, d ayen i ten-iɛeǧben, d ayen ccɣel, le côté-agi n hip hop-agi, aneggez-agi n waṭas, ur t-iḥemmel ara ccɛeb-nneɣ. Bɣiɣ ad kecmeɣ les rails. Tura, ma akka ara kecmeɣ axemma s teqbaylit, j'ai pas le droit à l'erreur. Ilaq ad kecmeɣ di le social-nni, di le drama, di ccɣalat-nni meṛṛa i bɣan ccɛeb-nneɣ. Alors, quand même, ad nwali un making of, c'est-à-dire amek i yella yettwaxdam usaru-agi-nni, dans quelles conditions yettwaxdam, amek i xeddmen, ahat ad nwali, ad nẓer amek i yettwaxdam usaru-agi-nni, aẓeṭṭa tissist neɣ la toile d'araignée i yexdem Mass Idir Saoud. Ad nwali le making of.